Nibaabo ariko mushutame baana mwe. Maama we nakyagamba nimwe asumu karababuze mugire ngu nibyebyo. So ningira ahabw'obwire eriizooba tingamba bingi. Mwebare omugyenzi mwana wangye mutware ahu amuteekateekiire nitwe turakushanga. Mwebare. Ndikangirira amaziina gangye Ngyemuzora Jackson, chairman w'egombolola egi kandi ishe w'omwana ogu agarami aha. Nimbanza kusiima aba protocol observed mukama wange RDC ebi byona baabanjura. Ninsiima abantu mwena ekintu eki mukozire nyomwazyo. Omwana wangye omu kasheeshe andeeteire chai naagamba nawe. Naaba kwija aha kumbe ndi aha mahurire shaaha nka mushanju banteera esimu ngu omwana yaagwa omu maizi yaafa. Mbwenu ekyabaizire kunsiibura ngu ribe ryo rikuru. Ngaruka nsiima abaruga Buremeezi mwebare ku muhuriire ekyo mwije. Kwonka nabwe mugume mwije mureke kuhurira ekyo n'abaana mwabari aha bari waabo. Ogu muhara akasiga omwe abaana bashatu yaaza okwo kuteera ekyeyo ebi ebyo ebi nkutakumanya. Ninsiima maawe bari na muzeeyi kuhurira abaana abo. Akabasigaho bari bato munonga. Tarikukwefuuza ngu ayiitwa ki yaatariho. Aa, maama agira okuhama, okufa nookumanya, hurira abariho, Ruhanga naaza kubatukorera ekyo, barigamu ekyo ogu eki yaaza kukora. Ahabw'okuba tihaine eki naakusiima munonga ahabw'okuba okozire omurimo kandi nigwo oshemereire kukora. Kwonka n'abakazi bangye tihaine barikureeberera abaana abo. Mare baayemerera bagira ngu nyina owaabuvunuura ogwo abaana ogwo owaafa abato bakumuzaara. So mbwenu nimbashaba aba Buremeezi obusimu bugumeho mwije mubashuure mureke kugira mwaba nimuhabuza abaana baakuzire abo. Omwe arimu naaza kushutama P7, omwe ari omu P5, ogwo aba ari omu P4. Tibaine buzibu. Oriya ka aritaruka yaaruga omu kukora ngu nibaronda sente, hariho abashaba. Ahabw'okuba barimu nibakora, bari omu nte nibaziba nikyo obwire ngu yaagwa n'omu maizi. Turi abariisa. Haine ebi ashemereire kumanya. Na nyencakare akagira ahu yaaza. Ekirungi n'omu sayidi yaanyu muri Abanyarwanda muri abariisa. So tinyine buzibu n'ekyo, nimbasiima. Mbwenu muteesibe omuri ekyo mugume mubashuure ahu baatsigara. Sayidi ya gavumenti tihaine eki ndikuza kugamba oba kansara mwebare buri omwe baabanjura. Guma ebintu bigume ninkira kuza ahandi ngamba kwonka kwiha nyomwazo haine ebintu bi ndeebire, ebimwe naabyega. Ebimwe bikyanshobeire, kwonka omuntu kutsigaho omwana we ori omukazi n'ekintu kibi. Ahabw'okuba nimuha akanzaara nawe yaakora orubimbi rwe yaanyurura, yanshomesa, twacwerera omukazi yaarumara. Kwonka iwe waabatsigaho n'okuronda sente ziiwe. Ahabw'okuba sente zikozire ki? Ku twakwiha owaanyu twakureeta nituba ngu nitubaasa buri kimwe kukikora. Hariho ebibanja, hariho ente, buri kimwe. Tuba twakwiha okwo oizire kukora ki? Kutuura kukureeberera. So mbwenu ebyo nigwo murembe guhangire mangu aheeru aheeru abamwe tokumanya n'ebi barikukorayo. Mwena abakazi muhiririire. Kare turareeba omu makungura. Tashoroora na mwamutabani bakuteeka ekimura. Tashobya na mwinesho muri nkahe? Bamweta Tashoroora. Tashoroora? Noohurira n'eiziina. Tashoroora na mutaahi waawe. Cindy while you are coming. Kare niba nibakunda nyinenkuru bo ningira bato batakumureeba okwe nabo ningira bagwirwe kubi ahabw'okuba niwe nyinabo. Kwonka mbwenu ebyo n'ebibaho omu nsi. Nimbasiima abantu mwena. N'okugumisiriza ahari ogu mushana. Egyo enshuro nayo ekagwa yaatubeera eihano. Nyowe ekagwa naayesiima ngu ente zaakira, ntakumanya ekizibu eki yaakora ki, ndimu nintwarira omwana. Omwana ku karugire aha, kaaza okwo, empeho ndi omwaza okujuura ngu omwana aza kwoga. Asiibire ekibunda kiri eihano. Nyowe ku ndiyo nashanga emyenda n'akapanti kaaganaho nkaza omu maizi, reero amanye ngu abe n'emikono n'ebintu bye abe ari ow'okufuuga baatakuza kwe. Ahabw'okuba naareeba aha kaadi ye akazaarwa 2014. Nti ogwo ku abaire naakora aba atakwenda kuruga. Kandi era nikwo kukikozire ki? Ekibiire. Mbwenu omwana aranga nawe naakunda kutwara ababoneire. So mbwenu maama agire okuhama, Owomugisha Roden yaakora ki? Yaagyenda. Ngaruka nsiima muzeeyi byona ebi tukozire. Embeera niyo egyo. Ninsiima na famire na barumuna bangye mwena. Mwebare. Kandi mwakora eki naagamba omu kasheeshe, mwine okukora emirundi ebiri. Mwakora kuri mwaba nimukora n'okukora emirimo eyaabo. Era nyowe omu famire nikyo kintu eki ndikukunda. Famire ekwatagaine tekaaba nyoro, tekaagira buzibu. Kandi mureebe n'abantu abaija kutukwasa nyenkyakare ahu ntaaza. Zayo. Ku oraareebe naaba ntari waareeba Burasi, omwe ngu Muzoora yaaro. Wootandeho okareeba Amboni, omwe ngu naaro. Waaba waareeba Kapiteeni, omwe ngu Twaturo. So kwonka tushemereire kukora tushashure omurimo ogwo. Omu nsi nikyo eki twine okukora ahabw'okufa n'eiteeka. Waaba oine abaana 20, oine babiri, oine bashatu, nibyo bituuro bi oine. So nooteekwa kuza okukora omuri ebyo. So aba nibo baana. Ogwo mukyara ari aheeru akabutsiga buri buto yaabutsigira maawe ogu na naaka kaagyenda. Kwonka tihariho buzibu hati tihaine muntu arikwitwa ngu taine nyina. Noogira noobareeba kandi baza kukura aha bwaranga ninkimanya ahabw'emirimo.